Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ia, viia le Atua nei taeao fou ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le tatou polokalame masani nei taeao taitasi ua faaigoaina o le malu taeao faaleagaga. Ae le i amataina la le tatou polokalame i lenei taeao fou, ia se i o tatou amata muamua i se tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, matou te viia ma viia ma viia pea o lau afio i taimi uma, i aso uma, i taeao ma aoauli ma afiafi i aso uma o lo matou nei ola o lo matou Atua. Matou te momoli atu ai o le taulaga o le loto faafetai i lau afio, e ala lea i lau tausiga, o lau puipuiga, o lau leoleoga i lo matou ola. Lea ua matou alafai mai i lenei aso fou, lenei aso ua e foai, lenei aso ua e faaopoopo i aso o lo matou ola, a o matou nonofo maumau i lenei lalolagi e le tumau, e le faia foi mo i matou. Ua uma ona e saunia le nofoaga e faavavau i lou Malo mo i matou lo matou Atua Tama, faafetai, auā ua e le nanā ia mea iā i matou. le Malo lea na e faia ae le i faavaeina lenei lalolagi o lo matou nonofo maumau ai lo matou Atua. Tama, ia ia matua viia oe i lenei taeao fou. Lea ua matou alafai mai le malama fou lenei aso matagofie. Ina ua vaai o matou mata le malamalama fou o lenei aso le oso ae o le la ma lona mafanafana, le matalatala mai o fuga o laau i o latou lanu eseese, o le lanu lauava o mea uma. Ae le gata i lea tama, matou faalogo foi le tausagi mai o manufelelei i luga o laau lenei taeao, ua latou faamanatu mai ai ia te i matou, auā o i matou o le palealii o au galuega lo matou Atua, ina ia matou avatu o le viiga i le auafie o Tama e leai se mea o ia te i matou. Ua na o le leo lea o lo i totonu o matou gutu ma o matou tagata, matou te faaleo atu ai le viiga o le taulaga o le loto o le faafetai o le faamanu o le faaneetaga o le faaneeneega i lau afio ina ia siitia ma viia ai lau afio i mea uma i lenei foi taeao fou lo matou Atua. Se ua faafetai ua faamalo Tama i lou alofa i o matou tagata. E ui lava ina matou agasala ma mumu ulaula a matou amioleaga lo matou Atua, a o oe o le Atua e tele, e anoanoai, e mutimutivale lou alofa i o matou tagata. Tama, faafetai. E le lava matou upu e laeiauina ai le maualuga, le lautele, le loloto o lou alofa tunoa i o matou tagata. Lou alofa tunoa lea na e liu tino tagata ai e ala ia Iesu Keriso ua e afio mai ina ia osi le taulaga ina ia magalo i matou ma matou agasala lo matou Atua. Faafetai Tama mo lenei aso foi. Ua e foai ua e faaopoopo i aso o lo matou ola e tau ai aso o lo matou ola. Faafetai le manava o le ola o lo e tulutului pea ma e foaina pea le manava o le ola i o matou tagata. Tama, faafetai, faafetai, faafetai tele. Ia ua ou sauni ou te amataina lenei polokalame lo matou Atua. Ia o le polokalame faaleagaga lo matou Atua. A aunoa ma lau afio, matou te le mafaia o se mea. Le ala lea ua mua ai ona ou tatalo ma valaau ae i lou nofoalii i le lagi i le taeao nei Tama. Liuliu alo mai ou fofoga ma e talia la matou tatalo, la matou faafetai, la matou faamanu. O le faaneeneega, o faamaualaloga ma faatoesega ma olega i le taeao nei Tama. Talia mai i matou i le taeao nei Tama. Ua ou valaau ae i lau afio i lou Agaga Paia, afio maia, afio maia oe Agaga Paia, e te fetalai i le taeao nei. Tau lava ina ia faaaoga mai le gutu o le leo, faagaioi foi le lauloufaiva o le tagata ua na o se mea faigaluega, ae fetalai oe Agaga Paia e te molioo lau upu ma lau savali ma lau feau i le taeao lenei. Ia i le aai o finagalo ma loto o ou tagata, o lou nuu aemaise o lau Ekalesia Paia i le taeao lenei Tama. Ia ia alu atu ma le mana a lau upu. Laveaina se agaga mo lou malo, a o sili o ia mea uma, ia faamalosia ai le tino o Keriso, o le au faatuatua uma, o uso ma tuafafine i le Alii, le au pele ma le au kerisiano ma le au faatuatua uma i le taeao lenei Tama. Te manaomia lau faauuga Tama, le faauuga lea e gausia ai ama uma, le faauuga lea e tuli ai le o faalavelave, le faauuga lea e natia ai le tagata i lalo ifo o le tafue o lou sataua, ae aliali pea lau afio ia i lenei taeao fou. Amataina e lau afio lenei faasoa a maea, ia ou faapea ifo lava o au o le auauna e le aoga. Ia matua viia ma viia ma viia ai oe e lo matou Atua i le taeao lenei. ia i lou suafa paia, i lou suafa mamalu, le suafa e maualuga, e lautele, e loloto, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua nei taeao fou. Ia, fiafia foi e fai lou leo e fai ma fofoga taumoli i susuga le Alii Faatonu, Pastor Mike Pureta, aemaise foi o nei auaunaga Global Kingdom TV Channel. Ia, e faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo ia i lau tapuaiga Samoa ia i lenei taeao fou. Ou paia ma ou sa ma ou faigata o le a le toe oo i ai o sa'u faamatalaga i le taeao lenei. Tatou aumaia ia le paia na afua ai paia uma, le paia lea na afio ifo mai le lagi, malu ae i le satauro, malu ifo i le tuugamau ma toe tu manumalo mai ai i ina ua toe afio ae nei i le lagi o lo o afio i le itu taumatau o le Tama. Le paia lea ou te faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo tele ma le agaga fiafia tele ia i lau tapuaiga Samoa ia i lenei taeao fou. Malo soifua manuia, malo le lagi e mama ia i lenei taeao fou. Ia, faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua i totonu o lea tovine ma lea tovine ma lea tovine, ia e le gata i totonu o Aotearoa nei, ia ae faapea tuluiga uma o lenei lalolagi o lo o tu ma salalau ai ia alo ma fanau o Samoa ona o le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua. E faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo ma le agaga fiafia tele ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua ia i lenei taeao fou. Malo soifua manuia, malo le faatoatoa ia i le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi i le tino o Keriso, le au faatuatua uma, le au kerisiano, le au paia, le au pele i le taeao nei, ia malo le fai tatalo, malo soifua manuia, malo le lagi e mama ia i le tino Keriso ia i lenei taeao fou. Ia e fia faatalofa atu foi i uo ma paaga le Global, ia i tuli manu ma tafa e fa o lenei lalolagi, o fea o e afio ai ma e alaala ai ma e saili malo ai i tuli manu e fia o lenei lalolagi. Ia faatalofa atu ia te oe le pele ia i lenei taeao fou. Malo soifua manuia. Ia e le tuua foi se faatalofa i lenei foi itu o le O le tovine a le Atua, le alofa tunoa, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia i totonu o Aotearoa nei, o Ausetalia, o Amerika, ia o Hawai'i, Amerika Samoa, ia faapea Samoa i Sisifo, ia i Upolu ma Savaii, si o tatou atunuu pele. I lenei foi itu o le tovine a le Atua, ia faatalofa atu ma le agaga fiafia tele, ia ma le agaga faaaloalo, ia i tou susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia i lenei taeao fou. Ia e le faagaloina foi si o matou tama taitai, susuga ia Elia Tavai, ia o lo o afio nei ma alaala i totonu o Puapua i Amerika Samoa, ia faatalofa atu ma le agaga fiafia tele ia te oe. Ia le tama o le galuega, ia e i ai le manatu ma le talitonuga ia o lo o manuia pea ia lau susuga ia i lenei taeao fou. Le tatalo ia tumau pea le faamalologa a le Atua i le tino, le mafaufau, ia ae sili i lana faamalologa faaleagaga ia te oe le tagata o le Atua. Le tatalo ia ia maua pea lau tofa ia aua le tausiga o le lafu mamoe a le Atua. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama ia i lenei taeao fou. Ia le paia o Samoa, le aufaigaluega paia a le Atua, le tino o Keriso, uo ma paaga ma aiga, ia faatalofa atu, malo soifua manuia, malo le lagi e mama ia i lenei taeao fou, lea ua tatou aulia faatasi mai le alofa ma le agalelei, e le gata i lea o le faamalologa a lo tatou Tapaau i le lagi. Ia, malo soifua manuia. Ia, ae le i amataina le tatou faasoa ma le tatou faamalosi i taeao nei, ia, e fia momoli atu foi se faafetai i a tatou sponsors uma lava, kamupani taitasi, soisuga i alii pule mo latou faletua aulelei, ia, gata ai lea, ia, tele o ekalesia o lo o faapena foi ona tuutuu mai ia le aao foi e fesoasoani i lenei foi ia ministry, ia, faatalofa atu ma le agaga faafetai tele, ia ma momoli atu foi le faamalo ia i tele o ekalesia, ia o lo o faapena ona fesoasoani mai foi le Global. Le gata i lea o le aufaigaluega paia a le Atua, suisuga i faafeagaiga mo latou faletua, ia le tatalo, ia matua faamanuia le Atua i a outou pisinisi, ia le gata i lea, ia o le o ekalesia taitasi, ia le gata foi lea o auauna a le Atua, ia mo latou faletua aulelei. Ia malo le soifua manuia, malo le lagima, ia i lenei taeao fou. Ua i ai le manatu o le a tatou savalivali loa i le tatou faamalosi. O le tatou faamalosi i le taeao nei, o le a maua mai lea i le tusi po o le Salamo a Tavita. O le Salamo la e 139, o lea o le a maua ai se tatou faamalosi i le taeao lenei. Ia, e i le manatu ia o le tala ua e loa ona e faafofoga i ai ma e faalogologo ai foi i le tele o taimi. O le a le umi lea ua e i ai i totonu o le faaolataga ma le Ekalesia Keriso, ia ou te manatu o le umi foi lea talu ona e silafia o le, o le salamo lea. Ia ae i ai le, le manatu foi lea i lenei taeao, lea ua ou toe aumaia ou te fia talatalanoa atu ai, ona o lo o i ai foi se, se faamanatu, o lo o i ai foi se faamalosi, ia mo tatou uma i le taeao lenei. Aua la ne i e manatu faapea o le, o le salamo ua e faalogo soo i ai, a, ia e manatu foi lea o se, o se salamo fou lea faatoa e faalogologo lava lea i ai i le taeao lenei, ona e tele se taua ia mo le tino Keriso ma le au faatuatua ma tatou uma i le taeao lenei. A, ia e talitonu lea ua, ua uma ona tali foi le sua i fai foi se taumafataga o le tino i le taeao lenei. Ia, viia le Atua pe afai ua maea ona tali foi le malu taeao faaletino. Ia, a o le taimi lenei, lea ou te fia faasoso atu ma ou faalatalata atu i ia foi totonu o maota ma laoa, se i laulau atu ia le taumafataga faaleagaga. Ia, mo oe lea e te maimoa mai i le taeao nei, ia ma au foi, o le taumafataga faaleagaga mo tatou uma. E vaai mo mo taimi e foi lea e fai ai taumafataga foi lea o le tino, a. A misi la le isi tagata foi lele, a, pe a alu alu foi ia, ia taumafataga faletino i le taimi e laulau ai taumafataga faletino, a. E alu alu e i ai le taimi foi lea e le kofu ai se i tulou Samoa i le taeao lenei. A, e i ai le taimi e, e faasoa laulau mea faapena, ua toatele tele tagata, a ua le kofu le taumafataga, ua le lava le taumafataga foi lea faletino. A, e alu alu a le, ua le kofu, ae vaai la i mua o le tagata ae le ai. A, oka se faalii. A, e matuai faalii ia. Ae se i tatou vaavaai la pe a se tala faataitai o lea ou te fai atua mo mea o tamaiti. A, e alu atu tufa tufa atu lava foi lele le meaai, vaai atu lava foi lele tinā ua, ua uma le meaai. A, tulou, ua, ua, ua uma le alaisa lea i totonu o le ulu, ae tilotilo atu, sole e le i tofu. A, o le mea la lena e taua ai foi ua lava se toalua po o se toatolu a pasa. A, ia, a o le mea lea foi e faapea o lea ua uma atu ua uma le alaisa, a, a lea ua vaai atu, sole pe toalua pe toatolu lea e le i oo i le alaisa, a. O tama la na a le aai la, le maua se latou vaega i le alaisa, a po o le a se taumafataga, a. Ae vaai lea i le fekagisi o kamaga a. Matuai feei a ma matuai fekagisi ia i le fia ai. Ua foi lea ua le oo atu i ai, ua le lava le a i mea o le tino lea ou te tautala atu ai. A. Ae o a o le taumafataga faaleagaga lea e te faalogo ai, pe fia sefulu afe ma miliona tagata o lea i totonu o le lalolagi i le taimi lenei, o lau tala ia te oe, e le uma. E le taitai uma ia le meaai faaleagaga lea, lea e te faalogo pea i ai i lea taeao, o lea taeao, o lea taimi, o lea taimi, o lea taimi. O le matua'i tele o taumafataga faaleagaga. Ae ke iloa oe Samoa, amuia oe le te maimoa mai le taeao nei, o le te fiafia e te ala usu mai, e te faatalitali mai le taimi e folafola atu ai ia meaai faaleagaga. Ae a le isi tagata? Na o le fiafia e ai tulou i meaai faaletino, ae matuai musu lava e ai le taumafataga faaleagaga. Ae amuia oe le te maimoa mai i le taeao lenei, le au kerisiano ma le au faatuatua, o uso ma tuafafine i le Alii, aumai sau popo e viia ai le Atua. Aumai sau taulaga patipati e viia ai le Atua i le taeao lenei. Aisea? Leaga e le uma meaai faaleagaga. Tatou te fiu e laulau meaai faaleagaga i lea aso ma lea aso ma lea aso ma lea aso, e le uma, ae amuia le tagata o lo o fia ai i meaai faaleagaga. Mea ia lea na fai mai ai Iesu, o lau meaai o le a? O le upu a le Atua, o lana meaai o le a? O lona faia lea o le finagalo o lona Tama. Le tatou meaai lea, ai ia ma ona tulou i le upu a le Atua, ona a lea? Ona e tapena lea ma e sauni e te alu ma lou maoga faaleagaga lea e kufa atu i le isi ou uso lalei. Aua e tulou, aua e te ai, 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 ua e maona. A, ua matuai kumu lou loto ma lou agaga i meaai faaleagaga, ona e nofonofo lea ma oe. Le a mea ke le alu ai e tufa ni meaai faaleagaga, le te faalogo ai i taeao uma e kufa atu i le isi tagata, la e galala ka'u i ai le matagofie o le taumafataga faaleagaga i lea aso ma lea aso ma lea aso, pei foi o le taeao lenei. Lea ua lea e faalogo, lea se i laulau atu ia le taumafataga faaleagaga mo oe ina ia paleni lou tagata. Afai lea ua e laulelei ua uma ona tali le sua, o le a se mea sa tali ai lau taumafataga faaletino i le taeao lenei, ia sauni, o lea o le a alu atu ia, le ka'u e isi tamaiti o le a alu atu dessert, a, e sumalie atu la le tama lea, a, ia aumai sau popo e viia ai le Atua i lenei taeao. O le a ou faitauina atu ia fuaiupu ia. Ia, o le a maua se tatou faamalosi i le Salamo le 139, e le nai fuaiupu ia pe 13, ia lea la a pule atu lava au i le mea e faagata ai, ia pe 16 lea la ou faitau atoa uma atu lava verses ia, ia ona ou faasoasoa, ona ou faasoa atu ai lea i totonu, a maua atu. Fai mai, Ieova e, ua e suesue mai ia te au, ua e silafia lava au. O oe lava ua e silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga. Ua e silafia mamao mai oʻu manatunatu. Ua e suesue i lou savali ma lou taoto. Ua e masani lava ma oʻu ala uma. A o leai lava se upu i loʻu gutu faauta Ieova e, ua e silafia uma lava. Ua e siosio mai i ou tua atoa ma ou luma. Ua e faaee mai foi lou aao i luga ia te au. O le poto lea e sili ona faigata ia te au. Ua maualuga, ou te le mafaia. Ou te alu ea i fea ai lou agaga? Ou te sola i fea ai lou ai i ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi o i ai lava oe. Afai ou te fofola so'u moega i Seoli, faauta o i ai lava oe. Afai e faia mo a'u apaau o le taeao ma ou nofo i le tuluiga o le sami, e taʻitaʻi mai ia te a'u i lea lava mea e lou aao. E taofi mai foi ia te a'u lou aao taumatau. Afai ou te faapea atu e ufitia lava a'u i le pouliuli, ona fai lea o le pō ma malamalama e siosiomia ai a'u. Auā o le pouliuli, o le pouliuli lava lea ia te oe. E malamalama le pō pei o le ao, e tusa lava ia te oe le pouliuli ma le malamalama. Auā sa ia te oe oʻu manatunatu. Na e ufiufi ia te a'u i le manava o lo'u tinā. Ou te vivii atu ia te oe, auā na faia a'u e ala ai ona matautia ma ofo tele ai. O mea na e faia o mea mamana ia, ua ou matuā iloa e a'u nei mea. E le i lilo lou tino ia te oe, ina ua faia a'u i le mea lilo, ina ua saunia a'u i mea loloto i le lalolagi. Na silasila mai ou fofoga i lou tino uma, ina o afuafua ua tusia foi uma lava i lau tusi. O ona aso foi na faia ai, a o leai ni oʻu tino. Manaia o upu a Tavita. A, manaia o upu o le Salamo a Tavita. A tatou nonofo la ma matamata foi lea i le ata atoa ia e le i totonu o verses ia, o lo o tau mai ai, o lo o faamatala mai ai e Tavita ia lona olaga i le taimi e le o i ai se Tavita. O lea tautala Tavita i le taimi ae le i i ai se mea po o se tagata e igoa ia Tavita. O lea e atagia mai ai i, a, na silafia e le Atua Tavita ae le i ai se Tavita. E faapena foi la oe le te maimoa mai le taeao nei ma le tagata lea e tautala atu ma faasoa atu ia verses ia i le taeao nei. Na silafia e le Atua tatou uma ae tatou te le i ai. Na silafia e le Atua tagata uma ae le i ai, e le i ai totonu o le manava o le tinā le mea tau o le tagata. A ua fea sa i ai? O fea sa i ai oe? O fea sa i ai au i lea taimi? Sa i le finagalo o le Atua. Ae le i faia la e le Atua Tavita ma oe ma au ma tatou uma, ma tuu i tatou i totonu o le manava o le tinā se i tulou le taeao lenei, a ua silafia lava i le finagalo o le Atua. Lea la ua e faalogo i ai i le taeao i upu a le tagata o Tavita. O lona soifua i le, i le, i le olaga nei, ma le lalolagi nei, ma le taimi e le i ai Tavita i totonu o le manava o lona tinā, lea ua e faalogo i ai. A, lea ua e faalogo i ai, upu ia ua tautala mai ai Tavita, ina ua i ai le tino o Tavita, ina ua fanau mai Tavita i le tino nei, pei o oe ma a'u ma i tatou uma i le taeao nei. So, e mafai foi la ona tatou faia upu ia. O upu ia e mafai ona tatou faia. Pei o upu ia ua tautala mai ai Tavita i le taeao nei. Lea ua e faafogafoga mai ai, lea ua ou faasoa atu ai. Tuu ese la Tavita, ae tuu ai au. Lea la o le a ou tago, o le a tago malo, e tuu malo i totonu i i, aveese le igoa o Tavita. Aveese le igoa o Tavita lea i totonu i i, a lea la ou tago e tuu ai au i totonu. And what about you? E te fia manao e tuu oe i totonu o upu ia a Tavita, ae aveese Tavita. Ia agai ia te oe le tali. A, e te talia le fesili lea ou te fai atua i le taeao lenei, pe e te fia tago e tuu oe i totonu i i ae remove Tavita. Leaga o upu ia o upu a Tavita. O le taua ma le aoga o le salamo lea i le taeao nei mo oe lea e te maimoa mai ma au. A, ia pei ona ou fai atu, o se faamanatu, o lo o i ai se faamanatu, a, ea, e toe faamanatu mai ai iā oe ma au ma i tatou uma, le Atua, le na faia oe, le na faia au, le na faia i tatou. E le i faia i tatou e se tagata, tulou, a, o tatou uma na fai e le Atua. Lea la ua e faalogo i ai i le taeao, lea ua tautala la Tavita i. O le mea le manaia foi lea i le, i le, i le, i le Salamo ma le, ma le tusi a, a Tavita, fai mai na silafia lava e le Atua. A, silafia e le Atua, o i kau ke iloa, e silafia e le Atua mea uma. Ae tatou te le i ai i le manava o le tinā, se i tulou le taeao nei, ua silafia lava tatou e le Atua. A, ae e le i ai ni ivi tulou, a le i ai se aano, e le i ai se toto, e le i ai a. Oe ma au ma i tatou uma i totonu o le manava o tatou tinā, a ua silafia lava i tatou e le Atua. E le gata o le silafia e le Atua o tatou, a ua silafia foi e le Atua lou igoa. Amene. Silafia foi e le Atua lou suafa, silafia e le Atua lou igoa. Faafefea e faamaonia le tala lea e toe fai atu? Leaga lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ah, ae le i fanau mai Iesu, na muamua tau mai le igoa Iesu, ae le i fanau mai Iesu i le tino, se i tulou. Ah, faaigoa ia Iesu. Ah, faafefea ia ia Ieremia, Neemia, ah, fai mai na ou iloa oe i le manava o lou tinā. Ae ou te le i faia oe, na ou tofia oe fai ma perofeta o nuu, just the same as us. Ae tatou te le i ai i totonu o le manava o le tinā, ua silafia e le Atua oe ma au ma i tatou uma. Ua silafia foi e le Atua lou igoa. Amene. Silafia e le Atua o tatou igoa. Lea la ua e faalogo i ai i le taeao lenei. A. O le mea lea e pei e malie i le tala lea. A. Ona ua fai mai o Tavita, ou te alu ea i fea ai ou luma? Ou te sola ea i fea ai lou agaga Samoa Kerisiano ma le au faatuatua i le taeao lenei? E le mafai, le mafai ona tatou sosola i luma o le Atua. Aisea? Leaga o le Atua na faia oe, o le Atua na faia au, o le Atua na faia i tatou. Mea la le lefa mai ai Tavita e, ou te alu e i fea ai i ou luma? O fea e te alu i ai? E silafia oe e le Atua. O fea e te sola i ai? E silafia oe e le Atua. O fea e te lafi ai? E silafia oe e le Atua. O fea e te fale na e te lafi ai i le taeao nei? E le o iloa oe e lou aiga, e le o iloa oe e lau ava, e le o iloa oe e lou toalua, e le o iloa oe e lou tamā, e le o iloa oe e ou matua, e le o iloa oe e lou tinā. Ae aua ne i galo ia te oe upu a Tavita i le taeao lenei. A, o la e silafia oe, silafia au, silafia i tatou uma e le Atua. E le pogisa le silafaga a le Atua. A le fai mai i, ou te alu ea i fea i ou luma, Ieova? Ou te sola ea i fea ai ou luma? Samoa ma le au kerisiano ma le au faatuatua i le taeao nei. Ia tatou faaeteete, aemaise oe lea ua e taliaina le upu a le Atua, ua e taliaina Iesu, o le talia o Iesu, o lou talia lea o le upu, leaga lea fai mai Iesu, o au nei o le ala, upu moni, o Iesu lea, ma le ola. E le alu ae lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia Iesu. O Iesu lea, o le upu a le Atua, o Iesu. So e le mafai la ona tatou o sosola i luma o le silafaga ati a le Atua. Aisea? E faalogo i tala a Tavita. Na silafia e le Atua Tavita ae le i ai se mea kau se tagata igoa ia Tavita i totonu o le manava o lona tina. Just the same as us. Tutusa uma tatou, tatou uma lea na fananau mai le manava o le tinā se i tulou le taeao lenei. silafia uma ai tatou e le Atua. Aisea? Leaga o le Atua, o Ia na ia faia oe, faia au ma tuu i totonu o le manava o le tinā. O lea la ua e faalogo i ai i le taeao lenei. Fai mai a, e te silafia mea uma, e te silafia au, e te silasila mai ia te au. A, ae le i ai se au, e le i ai ni ou pogaivi ma ni aano o le a se mea, a, ae te le i tuuina au i totonu o le manava o lou tinā, a, ua e iloa au, ua e silafia au, a. Ae le i fanau mai fafo, na fanau mai Tavita ma le agasala. Tatou uma, na tatou fananau, tulou le taeao nei, mai manava o outou tuaa ma o tatou matua, na tatou na tou soifua mai ma ou fanau mai le manava o lou tinā, na ou fanau mai ma le agasala, pei o upu a Tavita lea fai mai i. Lea la pei ona fai atu le taeao nei, tatou tuuese la Tavita. Ia ae tuu i ai malo totonu i i. O le aoga lea o le faamalosi o lo o faamanatu mai e Tavita i le tagata lea tautala atu. Ea, e le mafai ona ou alu ese ma luma o le Atua. O oe o le tagata faaolaina, o oe o le tagata kerisiano, o oe o le tagata faatuatua, including ma le tagata na te le i taliaina Iesu, Samoa, e leai ma se isi, e leai ma se tagata e toatasi e mafai ona sola i luma o le Atua. Leaga lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, fai mai o fofoga o le Atua e i mea uma lava. E i Niu Sila, e i Ausetalia, e i Amelika, e i Samoa i Sasae, e i Samoa i Sisifo, o Peretania, o Saina, o Sapani, wherever we go, e i ai le Atua. Faafefea ona tatou iloa? A lea tau mai a Tavita i i mea ia fai mai a alu i ai e i ai le Atua. Le mafai, le mafai ona tatou sosola i luma o le Atua. E mafai ona e sola i ou matua, e mafai ona e sola talavou le faalogo mai taeao nei. E mafai ona e sola ma lou tamā, e mafai ona e sola i lou tinā, e mafai ona e sola i ou matua. E alu e sue se mea e te lafi ai, ae le mafai ona e sola i luma o le Atua. Aisea? Leaga lea fai mai o la e silasila mai le lagi i lona nofoalii, na te iloa le tuatusi, na te iloa le fale, na te iloa le aiga, o le aiga ese le aiga na ua e nofo ai. Ae talofa i nai ou matua, lale tagi mai maota ma laoa, le tausuega oe na tuli atu oe e te alu i le aoga, na tuli atu oe e te alu e te faigaluega, a lea ua le iloa e ou matua po o fea mea ua e alu i ai i le taeao lenei. Lea ua lua tolu aso talu na e alu, talu ona e tuua lou aiga ma ou matua, le tau sue oe, a lea ua e faalogo i le taeao nei, e lilo i le vaai a matua, a o le silafaga a le Atua iā oe ma au ma i tatou uma, e le pogisa le silafaga a le Atua, e malamalama mea uma. Lea fai mai ai Tavita i, a lafi i le pouliuli ia fai le malamalama ma, ma mea e siosiomia ai ia. O le Atua, o le Atua o le malamalama, na te silafia mea pouliuli uma lea ke faia ma ou faia. Lea ua e faalogo i ai i le taeao nei. Fai mai a Tavita, ou te sola e i fea ai ou luma. Tatou vaavaai ia Iona, fai e fetalai atu le Atua, sau e alu i Nineva, ua oo mai, ua oo mai le iuga o Nineva i ou luma. Sau e alu e ave le talalelei, ta'u i ai le mea le finagalo i ai le Atua, ina ia salamo, ina ia laveaina Nineva mai le toasā o le Atua. Talofa e ia Nineva, o ka se tele o le aai, o le toatele o le population o Nineva, 120,000 tagata Nineva. A lea ua fai atu le Atua iā Iona, sau e alu, ae sola, ua sola i luma o le Atua, ua sola ma lona valaauina. Lea ua alu atu i o i Iopa, maua le vaa totogi i le pasese, sola i Tasesa. A ua le alu i Nineva e 120,000 le population O ai? O Nineva, a lea la sola i lona valaauina, sola i le upu a le Atua. Sola e le manao e faaolaina tagata Nineva. O le a le mea ua oo i ai? Na ua e silafia le tala. E le i pogisa, e le i mafai ona sola Iona i luma o le Atua. Na tapena e le Atua le auala e toe faasino ai, alu i o. O o le na ou fai atu e te alu i ai, e le o o. Faapena le ata lea. Lea ua e faalogo i ai i le taeao, i le malu taeao faaleagaga ina ia paleni lau lau tausamiga lea na fai i le taeao, lea ua e laulelei, matagofie tapenapenaga alo ma fanau, le tausiga oe le matua i le taeao nei, viia le Atua. A o lea ua tufa atu ma laulau atu meaai faaleagaga ia te oe, lea te faafogafoga maemaimoa mai le taeao nei, ina ia paleni lou tagata, paleni lou soifua i le tino ma lou soifua faaleagaga. Lea la ua e faalogo i ai i le upu a le Atua i le taeao nei. E le mafai, le mafai ona tatou sosola i luma o le Atua. Afai o lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, e i mea uma lava fofoga o Ieova, o lona uiga, e le mafai ona e sola, e le mafai ona ou sola, e le mafai ona e lafi, e le mafai ona ou lafi i luma o le silafaga ati a le Atua. He vaai ai le matagofie o le upu a le Atua, o le taumafataga faaleagaga, lea ua laulau atu ma tufatufa atu mo oe le te maimoa mai le taeao nei, ma tatou uma, ina ia paleni, ina ia paleni le soifua o le tagata i le tino ma le agaga. Aua afai nei na o le kausi, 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 tulou, o oe ma au i taumafataga faaletino, o lona uiga e alu, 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 e iu ina le maua sou size i le fale o Saiga. Ae o le manaia, o le paleni. Ia lelei lau taumafataga i le tino, ia lelei foi lau taumafataga faaleagaga. E leaga e muamua le tino ae mulimuli le agaga. A o le mea lea ua i ai, ia ua fai lava na o le tino, ae misi atoa le agaga, ua leai se taumafataga faaleagaga. Lea ua e faalogologo mai i ai i le taeao lenei le matagofie fuaiupu lea e amata mai, Ieova e, ua e suesue mai ia te au, ua e silafia au. E le gata ona suesue mai e le Atua oe ma au ma i tatou uma. A, suesue o fea, wai, e le lilo. O fea na te i ai? Pe o lea ke i Amelika, e suesue oe le Atua. Pe lea ke i Ausetalia, e suesue oe le Atua. Pe o lea ke i Samoa, e suesue oe le Atua. Pe o lea ke i nei Niu Sila, e suesue oe e le Atua. Lea ua e faalogo i ai i le upu a Tavita i le taeao nei, vaai, e te suesue mai ia te au, ua e silafia lava au. E le gata la ona suesue oe e le Atua, a le iloa oe e le Atua. A le fai mai, e te silafia lava au. E silafia lelei e le Atua le mea lea e nofo ai Malo. O fea? O lea e nofo i nei i Niu Sila i Mount Wellington. E silafia foi e le Atua lou tuatusi. A, 27 Hicks Road, Mount Wellington. Faafefea oe? O le a le mea e te ata ai? Aua e te ata, aua e te soisoi, leaga e moni le upu a le Atua. E silafia e le Atua ia oe, e silafia e le Atua le mea na e te nofo ai. E silafia e le Atua lou tuatusi. A la ua silasila mai le Atua ma lea ua suesue mai pei o Tavita, ae silasila mai le Atua, sole e ese le tuatusi na te i ai. Na sese le tuatusi na te i ai, na sese le fale na te i ai, na sese le aiga na te i ai. O le aoga ma le taua lena o le tatou iloa, o lou silafia ma lou iloa o lo tatou Atua, e le o se Atua e pogisa lana silafaga mo oe, aemaise oe le kerisiano lea e te faalogologo mai le taeao lenei i le upu a le Atua. A, e suesue oe, suesue au. E silafia e le Atua oe, e silafia e le Atua au. Fea le mea lea tatou te i ai? Viia le Atua. Faalogo foi la i ai. Aumai sau patipati e viia ai le Atua i le taeao nei. Fai mai, o oe lava ua e silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga, ua e silafia mamao mai lava ou manatunatu. Vaai, e matuai iloa lelei a, a, leaga o le upu lea o lea e faaaoga mai o le upu faaaloalo e silafia, e silafia e le Atua, a, ae iloa e le tagata. A, o le upu faaaloalo lea e faaaoga mai i totonu o le Afioga. O lona uiga, e silafia lelei e le Atua ia le tagata nei i, le, i, le, i lona nofo i lalo ma lona tulai i luga. A, faapena foi oe, tatou uma. Kua i silafia lelei e, e le Atua, ma kua a iloa lelei e le Atua, lou tu i luga, a, ma lou savali, ma lou taoto, ma le mea e te moe ai. A, afai la e le te moe sese, o le upu a le Atua, e le o lilo oe. E le o lilo oe i le silafaga a le Atua pe afai e sese le mea na e te moe ai. E le o lou address lena, e le o lou aiga lena, e le o lou fale lena, o le aiga ese, o le aiga sese. Na e te moe ai ma e nofo ai. Viia le Atua. O le isi mea lea fai mai, na te silafia ou manatunatuga. E silafia lelei e le Atua o tatou mafaufau. O tatou mafaufau ma o tatou loto, e le pogisa i le silafaga a le Atua. A, silafia mai ka, e fai mai Tavita, na te silafia ou manatunatu, silafia lelei e le Atua o tatou mafaufau ma o tatou manatunatuga ma mea ia tatou te mafaufau i ai, mea ia ua, ua tatou plan ina i lenei aso. Afai o ni mea lelei lea e te manatunatu ai i le aso lenei, viia le Atua. Afai o ni mea leaga lea ua e manatunatu e fai i le aso lenei, e Salamo. A, Salamo, ma aua ne i galo ia te oe le mea leaga na ua fafau i lou mafaufau e fai i le isi tagata. A, lea ua e faalogo, e le o lilo le silafaga a le Atua lou mafaufau. Ma mea na ua plan e lou mafaufau, e te faia se mea leaga i le isi ou uso a tagata. Ma e mafaufau o lea la e alu te gaoi, ma e mafaufau o lea la e alu e te mulilua, ma e mafaufau o lea e te ifo i kupua. A, ke iloga oe o le tele ia o kupua lea ua i nei. A, o le isi tagata, a la e fealuai ia ma tagataga lana kupua. A, Ngai ke iloa e oe lau kupua ngai, ngai taga. A, tatou uma e faapena, e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto mai le upu a le Atua pe gufa mai ia le upu a le Atua i, i le atalii faaleagaga o Paulo o Timoteo. A, o le upu ea, e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai i le amiotonu. A, lea la ua e Ua e faalogo i le taeao nei, aumai sau popo i viia ai le Atua. Praise the Lord, viia le Atua. Ua e suesue vaai, ua e suesue i lou savali ma lou taoto. E vaai. A le, a le sau i luga o le fuaiupu fai mai, a, ua e silafia lou nofo i lalo ma lou tu i luga. A, ia ua e silafia foi ia, ia lou mafaufau ma ou manatunatuga. A lea ua toe oso mai lalo fai mai, ua e suesue i lou savali ma lou taoto. E silafia lelei e le Atua le mea na e te savali soo i ai. A, afai o na e te fiafia e te savali i mea sese, a, pe te savali fua i le fale o le isi aiga, pe te savali fua i le fale o le isi loomatua, aua ne i galo ia te oe lea fai mai Kavika, e te silafia lou savali. E te silafia lou taoto. Afai o lou fale le ke taoto ai, viia le Atua, na e sao le mea ne taoto ai. Ae afai e ese le, le aiga ma le fale le taoto ai, lea ua e faalogo i ai le upu a le Atua. Ea, e suesue, e silafia e le Atua. Lou nofo ma lou tulai, ma lou savali, ma lou taoto. E vaai i ai, viia le Atua. A, e sila, e suesue e le Atua. E silafia e le Atua. E leai se mea e lilo i le silafaga ati a le Atua. Aisea? Leaga i mea uma lava fofoga o Ieova. Lea ua faamanatu mai ia te oe ma au i le taeao lenei, le faamalosi mo oe pei ona fai mai Tavita, e faamalosi ai oe le kerisiano, oe lea fai mai o oe o le tagata ua e talia Iesu, ua e talia le faaolataga. O le fesili i le taeao nei, aua ne i galo ia te oe ma a'u ma i tatou uma, e silafia e le Atua, e suesue e le Atua lo tatou nonofo i lalo, ma lo tatou tula'i, ma lo tatou savavali, ma le mea tatou te taoto ai. O le fesili, o sa'o le mea lea e te nofo ai? O sa'o le mea lea e te savali i ai? O sa'o le mea lea e te taoto ai? O sa'o le mea lea e te moe ai? Viia le Atua i lenei taeao, le upu a le Atua o le meaai faaleagaga e fafagaina ai o tatou olaga faaleagaga ia i le taeao lenei. Praise the Lord! Viia le Atua i lenei taeao. Faalogo foi la i ai. A o leai lava se upu i lo'u gutu. Ua le tautala Tavita, e leai se upu. A, a o leai lava se upu i lo'u gutu, faauta Ieova e, ua e silafia uma lava. Na silafia e le Atua mea uma iā oe lea e te maimoa mai, ma le tagata lea e faasoa atu, ia ma tatou uma lava, all of us, from generation to generation. O i tatou te iloa ai le matautia o le tatou Atua. Ua fia ni tagata, ua fia ni augatupulaga ua mavae, a, ae le o liliu le Atua. O la e tumau le Atua, a ua fia augatupulaga seia oo mai le taeao nei. Le augatupulaga lea e te maimoa mai ai, le augatupulaga nei lea e te soifua ai ma ola ai le tagata lea e faasoa atu. A. Ae le o liliu le Atua. Fai mai ia, o le Atua e le liliu, o ananafi o le aso e oo lava i le faavavau, e tumau lava le Atua lea, Ieova, le Atua o Isaraelu, le Atua lea ua auauna i ai nuu ese i ai oe ma a'u i le taeao lenei. Ieova le Atua lea, na liu tino tagata, pei ona fai mai Ioane muamua le fuaiupu e 14, Ua liu tino tagata le lokou e ala i lona alo pele o Iesu Keriso, lea ua afifio mai e osi le taulaga ma liu tiga i luga o le satauro, ona o au agasala ma a'u agasala, ina ua agasala tagata uma, pei ona fai mai Roma e 3, fuaiupu e 23, ua agasala tagata uma, ua le oo ai le viiga mai le Atua. No one is perfect. We are all sinners and fall short of the glory of God. Praise the Lord, viia le Atua i le taeao. Ne ua e faalogo i ai i le matautia o le Atua. Lea le fai mai Tavita, ae le i ai se upu i lou gutu. Ua e silafia lava. I fea? I le manava o lona tinā, ae le i ai Tavita i le manava o lona tinā. Ua silafia lelei e Tavita, same as us. Kukusa lelei ma kakou. Aisea? Leaga o Tavita o le tagata, o kakou foi o tagata. Lea ua e faalogo i ai i le upu a le Atua i le taeao lenei, le meaai faaleagaga, le tausiga faaleagaga ina ia paleni lou tagata. Lea ua uma le faaletino, ua uma le, le tausamiga faaletino o le taeao lenei, lea o le a tufa atu le taumafataga faaleagaga ina ia paleni lou soifua i le tino ma le agaga ia i le taeao lenei. Praise the Lord, viia le Atua, mai saupati e viia ai le Atua. Fai mai loa laia, fai mai, fai mai, ua e siosio mai i ou tua atoa ma ou luma, see? Ua e siosio mai. O fea e te alu i ai? E le mafai ona e sola i luma o le Atua. E le mafai ona e alu ese mai le agaga o le Atua ma le mamalu o le Atua. Aisea? A lea fai mai Tavita, e te siosio mai au i fea? I ou luma ma ou tua. O fea e te alu i ai? O, aemaise oe le tagata kerisiano, o kua ia le tagata na te le i talia Iesu, na te le i talia le upu a le Atua. A, a o le upu lea a le Atua, ina ia salamo ai le tagata na te le i talia Iesu, na te le i talia le upu. O le talia o Iesu, o le talia o le upu a le Atua. Talia Iesu, talia le upu a le Atua. Talia ana afioga Salamo ma e talia afioga a le Atua. Lea la ua e faalogo i fai mai e siosio mai ou luma ma ou tua. Wow! Mea la lea e le mafai ona tatou sosola ia i luma o le Atua ma le agaga o le Atua. Aisea? Leaga lea e siosio tatou e le Atua. Wherever we go, e i ai le Atua. Ah, po o se mea lelei la e te alu i ai, e i ai le Atua. Po o se mea le lelei, po o se mea leaga la e te alu i ai, e i ai lava le Atua. E te alu lava fai lau amio leaga ma mea na e te alu e fai, a la e i ai lava le Atua. La e silasila ai le Atua. Faafefea tatou iloa? A lea fai mai e oo i Seoli pe te alu i Seoli e i ai lava le Atua. A, le mea foi lele na ave i le mauoa, e i ai foi le Atua i ina. E le mafai ona tatou sosola. Fea le mea tatou te fia manao tatou te sosola ai, e le mafai. A, e mafai ona e sola i le tagata, a o le Atua, e le mafai. We can't run away from God and His presence. E le mafai ona tatou sosola mai le mana ma le mamalu o le Atua. We can't. Praise the Lord, viia le Atua. Ah, fai mai loa laia. Ua e fāee mai lou foi lou aau i luga ia te au. Vaai. O fea la mea ke alu i ai? Le gata na silafia e le Atua. A la e faaee atu faapea ia aao o le Atua i luga o oe. A, lea ua e faalogo i ai i le taeao. Fai mai, o le poto le sili ona faigata ia te au, ua maualuga, ou te le mafaia. Ua e vaai le poto o le Atua. Le fai mai a Tavita, e matuai maualuga, e faigata na te le iloa, e le oo i ai se iloa o le tagata. A, le kio fesili perofeta o Isaia. A, tou te le iloa ea, tou te le i faalogo ai ea, o Ieova o le Atua, a, na ia faia le lagi ma le lalolagi. A, tou te le iloa le mataisau o le Atua. No one knows the mind of God. Leai ma se isi na te fuatia le mafaufau o le Atua. Lea tautala ai Tavita i, a, o le poto o le Atua, a, o le vale, o le poto o le tagata, a, poto faalelalolagi, o le vale na i luma o le Atua. A lea fai mai Tavita, o lou poto ua matua maualuga. E mafai ona, e faigata ia te au, ou te le iloa, ou te le malamalama ai. Le poto lea ma le mataisau o le Atua. A, viia le. Fai mai, ou te alu ea i fea ai lou agaga. Le mafai ona tatou o i se mea. Fea tatou te o i ai? E i ai le agaga o le Atua everywhere. A, e te alu atu i lea mea la i ai le agaga o le Atua, te alu atu pe, po o se mea lelei e te alu, te alu atu la i ai le agaga o le Atua. A, pe te alu foi i se mea valea, po o se mea leaga, po o se agasala lea la e alu e fai, o la e i ai le agaga o le Atua. O la e matuai silasila le agaga o le Atua i lau mea la e fai. A, la ua e alu atu lava piki ia, a, e le se mea e a oe a ua e alu atu gaoi, a, e alu atu a shopping center piki le, a, ia le ofu po o le pulou po o le a le fale o le saina e alu ma oe. A, e le o iloa la e le saina lea ua e alu ma le pulou po o le ofu po o le faamalu. Ae galo ia te oe. O la silasila, o la i ai le agaga o le Atua. Faaikeke, aua ke gaoi, aua ke limavale, a, aua ke palauvale. Mea leaga uma o lo o faamanatu mai ai ia oe le kerisiano ma le tagata faatuatua, oe ma au ma i tatou uma i le taeao nei. Aua ne i galo i le au faatuatua ma le au kerisiano, le tino Keriso, le au paia ma le au pele i le taeao nei. Faaikeke. Aisea? Leaga e i mea uma lava le agaga o le Atua. A, a e sau le lotu, oka se manaia o lau amio. A e tautala mai, a, e te tautala i le ti. A e alu i tua, le iloa atu oe e le faifeau ma ou uso a Kerisiano, oka oka e ua e tautala foi i le tā. Ua le ti, a ua e faaaoga le tā ma le fā. A, ae a e sau i tonu i, oka se manaia o lau tautala e te tautala lelei. Talofa, talofa e, si tama, si teine, si tamā, se tinā. Ae a alu loa i tua, a, oka oka e, a, na o le tā ma le fā, a. Ia le Atua. A lea ua e faalogo i. Fai mai ia, e le gata ona siosio, a o lea e fai mai, e i mea uma lava lou agaga. Ou te alu ea i fea ai lou agaga. Viia le Atua i le taeao nei. A, fai mai loa la i ai. Ia, malo le onosai. Mai sau pati e viia ai le Atua i le taeao nei. Ou te sola i fea ai i ou luma. E ai ma se isi e mafai ona sola i luma o le Atua. Aisea? Faafeaga e, aisea le mea e faigata ai ona sola le tagata i luma o le Atua? Leaga o le Atua e le nofo i lalo nei. Ah, na o lona agaga lea i i. A o fea le mea e le afia ai le Atua? Ah, la, silasila mai le Atua i luga. I fea? I luga le lagi. A o le mea lea ke, lea ke fai ma e sola i ai, ma le aiga lea e fai ma e sola i ai, ah, ma le fale o, o le tagata lea e manava ma e fai ma e sola i ma e lafi ai. Ah, e le o lilo oe. Aisea? Leaga e maualuga le lagi. O le lagi la lea e i ai le nofoalii o le Atua pei ona fai mai perofeta o Isaia. A, o le lagi o lou nofoalii lea, a o le lalolagi lea tatou te nonofo ai, lea e i ai Tavita lea e tautala i lana salamo lea. Lea i le lalolagi, ae fai mai, o lou nofoalii o le lagi. A o le lalolagi, o le mea e tuu i ai vae o le Atua. O lona uiga, o la e saofai mai le Atua i le lagi, ma tilotilo mai faapea i le lalolagi, o ese lava le mea na e alu agai i lau taavale, a. Ese lava le aiga na, ese lava le tuatusi na ua, ua moe ai lau taavale i tua o le fale o le aiga. A. Ou te sola e i fea ai ou luma. Se faamanatu mo oe ma au, aemaise oe le uso ma le tuafafine i le Alii, le au faatuatua i le taeao nei, le faamanatu mai ai le mea ai faaleagaga i le taeao nei, mo tatou uma i le taeao nei, e ala lea i le salamo a Tavita. Lea ua e faalogo i ai, a. Lea ua e faalogo i ai, tuu ese la Tavita ae ua tago malo tuu ai ia i tonu i. A, ua tago tuu ai au tonu i. Aisea leaga e aoga, aisea leaga e le lilo au i silafaga a le Atua. Lea ou te iloa, lea foi lava e siosio mai au e le Atua. Every day, taimi uma. E i ou luma, e i ou tua, e i ou autafa le Atua lea. A, na te leoleo, na te puipui, oe ma au ma i tatou uma, i lo tatou ulufafo ma lo tatou ulufale. Pei ua fai mai foi le Salamo a Tavita. O lea, o le leoleo, a. E te le moe, e te le kulimoe, a. E te leoleo au i lou ulufafo ma lou ulufale. E te leoleo au i le po i le malulu. E te leoleo au i le ao i le vevela. E te le moe, e te le tulimoe. A, e le kulimoe lava le Atua lea tatou te auauna i ai. Lea ua e faalogo i ai i le taeao i le faamalosi. A, ia, mai sau taulaga pakipaki i lea la uma, viia le Atua nei taeao fou. A, mai, afai e faia mo au apaau o le taeao, vaai, ma ou nofo i le tuluiga o le sami, vaai, e taitaiina mai ia te au i lea lava mea e lou aao. E te le sola i luma o le Atua. Pe fai ni ou apaau ma e nofo i tuluiga o le lalolagi, a, ma e feleleai solo ai i nai, a. A tilotilo la, o lea ua tautala i pe a faapea e fai ni ou apaau pei oe o se manu, a. O mea uma lava na faia e le Atua e oo i manu, a. E oo i manu lea e felelei solo i luga o le vakeakea, e leai se manu e le silafia e le Atua. Aisea? Leaga o le Atua na faia. Faapena foi la oe a lea ua fai mai Tavita, a fai ni ou apaau, a, ma ou nofo i tuluiga, e te aumaia ia au i ina. A, aisea? Leaga la e silafia oe e le Atua, la e iloa oe e le Atua i le mea na e te lelelele solo i ai. A, ke lele aku i lea fale, lele aku i lea fale, a, lele loa i Wellington, lele i Samoa, lele i Ausetalia, a, fai ai ia au pisinisi. Ae ua ne i galo ia oe ma au ma i tatou uma, e le o pogisa le silafaga a le Atua, e aumai lava oe e le Atua i ina. A, viia le Atua i lenei taeao fou. Ia, malo le onosai. Fai mai loa laia, e taitaiina mai ia te au i lea lava mea e lou aao, e taofi mai foi ia te au lou aao taumatau. Ua e vaai? A, Ne mafai ona tatou sosola i luma o le Atua. E le gata na taitai mai oe, ae matuai taitai mai oe le aao taumatau, le aao alofa o le Atua. O le a le mea le finagalo ai le Atua? Ia tatou salamo. Salamo, aua a tatou le salamo, ia e fago lava tatou pe a tatou le salamo. Viia le Atua ia i lenei taeao fou. Afai ou te faapea atu e ufitia lava au i le pouliuli, faalogo, afai ou te fai atu e ufitia lava au e le pouliuli, ona fai lea, ona, ona, o le pouliuli lava lea ia te oe. A, fai mai, afai au i le pouliuli, ona fai lea o le po ma malamalama e siosiomia ai au vaai. Afai e ufitia lava au i le pouliuli, ona fai lea o le po ma malamalama e siosio mai ai au e vaai. O le po, le ke lafi le po, a o le po nga, o la e malamalama le silasila a le Atua. A, manaia le po, a. Manaia le po pe a, pe a moe sao le po. Ae le o se po e te fealuai ai. A, ma e alu ai isi mea e le tatau ona e, o le po e tatau ona e moe lelei i lou maota ma lou laoa. A, ae afai la o le po lea e te alu ai i isi mea e le tatau ona e alu i ai. A, ona fai mai loa lea, ona fai lea o le po malamalama. O lona uiga, o le po lea, e po ia oe, ae malamalama le silafaga a le Atua. A, aisea, leaga o le Atua, o le Atua o le malamalama, o le Atua na ia faia le malamalama ma le, ma le, ma le, ma le po. A, a lea ua e lafi i le po, a, lea ua ufiufi oe i le po, ae galo ia te oe, galo ia te au, galo ia tatou uma. E le o se po le mea na i le silafaga a le Atua. Ea, ua fai malamalama. Viia le Atua i lenei taeao. Matautia le Atua. A, e po iā oe, ae ao i le Atua. A, e lilo i le tagata oe, ae le lilo oe ma aʻu i le silafaga a le Atua. Aisea? Leaga e i mea uma lava le agaga o le Atua. Viia le Atua i lenei taeao. Malo le onosai i lela uma. A, ea. Fai mai loa lai, auā o le pouliuli, o le pouliuli lava lea ia te oe, vaai. Auā o le pouliuli, o le pouliuli lava lea ia te oe lea ke maimoa mai ma e makamaka ma e aka mai le taeao, po o le pouliuli lava lea ia te au. A, e malamalama le po pei o le ao. I fea? I luma o le Atua. A lea e ke fiafia i le po, le ke sola i le po, e ke lafi i le po. A, le ese le mea e ke alu i le po. A lea ua faalogo ia i le, le taeao, le māgaia o le faamalamalamaga mai e Tavita. A, le mea lea na te iloa mai le Atua, e le o se mea la e alu ai ma fealuai po. E malamalama le po pei o le ao, e tusa lava ia te oe le pouliuli ma le malamalama. See? Ea, o ai le tusa ai le pouliuli ma le malamalama? Pau lava le mea e iloa e tatou na o le pouliuli ma le malamalama. A, lea ua tatou iloa, lea ua ao nei. A oo mai le po ua tatou iloa ua po. A, a o le silafaga a le Atua, e tutusa lelei le pouliuli ma le po. E po ia tatou, a o la e malamalama le silafaga ma le silasila a le Atua. A, viia le Atua. Matautia le Atua lea tatou te auauna i ai. Ea, na te silafia mea uma, na te suesue mai oe ma au ma i tatou uma. O le mea la lea lea fai mai Tavita, ou te alu ea i fea i ou luma, ou te sola ea i fea ai lou agaga. Be careful. Teusiano ma le au faatuatua i le taeao nei. Faaeteete. Aua ke fiafia i le po. Aua ai ke fiafia i le po, ae galo ia te oe, galo ia te au, galo ia tatou uma. E le o se po le mea na i luma o le Atua, o le a? O le malamalama pei ona fai mai se Tavita i i. E tutusa ia te oe le po ma le pouliuli. Ae a tatou? Tatou te iloa lelei lava le po, o le po lea la e fai ai konifiki, a, la fai ai mea leaga, a, a o le po na fai e le Atua, e tatou te momoe ai ma malolo, malolo lelei i lou maota ma lou laoa, laoa. Vaai faalelei le tinā lea ua uma ona e aitu i ai, yes, I love you, a, a lea ua moe na o le tinā ma tamaiti, a ua ese le mea la ua e moe ai. You are liar. Ua e pepelo le tinā. Ae galo ia te oe, o na e po ia oe, a la e malamalama le silafaga i le Atua. E po i le tinā, na te le iloa. Mom, don't worry. A la e silafia e le Atua le mea na e alu ai le alii na. La e silafia e le Atua le mea na e alu ai le tinā. Ua e le tutusa uma tinā, tulou le taeao nei. Viia le Atua i le upu a le Atua. lea ua fesoasoani mai mo oe lea e te maimoa mai ma le tagata nei faasoa atu. Viia le Atua, aumai sau taulaga pati e viia ai le Atua nei taeao fou, ona o le manaia o le tatou taumafataga faaleagaga i le taeao nei. I le lauga, ah, malo le onosai. Ia, fai mai loa laia, Auā sa ia te oe ou manatunatu, na e ufiufi ia te au i le manava o lou tinā. Vaai, silafia lelei ia e le Atua le mafaufau o Kavika, ma mea la e mānatunatu i ai Kavika. A, e oo i mea, vaai, vaai le agasala a Kavika na fai. Ngā, e le i lilo i le Atua. A lea na sau na tano kau i ai lana mea lea na fai. Sa lilo i tagata, a, sa na faia i le ao, o le ao, o le ao na muamua vaai atu ai, a o le po lea na, a, na aami ai le ava Uria sau la momoe, fai i le po ma le, ae galo ia Tavita, a, e fua i le maule, a lea ua toe tautala Tavita i i, a, e tutusa lava le malamalama ma le pouliuli i luma o le Atua ma lana silafaga. A, ia viia le Atua i lenei taeao. Na silasila mai ou fofoga i, a, auā sa ia te oe ou manatunatu, sa i le Atua le mafaufau o Tavita. Na silafia e le Atua le mafaufau o Tavita. Na e ufiufi ia te au i le manava o lou tinā. Vaai. Tautala Tavita a o i ai i le manava o lona tinā. Fai mai. Fai mai loa laia. Fai mai loa laia, Ou te vivii atu ia te oe, auā na faia au e ala ai ona matautia ma ofo tele ai. Vaai, lea ua iloa e Tavita faamaulalo lona loto, ua iloa e Tavita a, na faia ia ina ia, ina ia vivii i le Atua, na faia oe faia au e le Atua mo sona viiga. E le i faia oe ma au mai tatou e le Atua i se isi lava mea. Leai, e le ogemea le Atua. O tupe ma mea na i ou aao ma ou lima ma taavale ma fale mea uma o lavalava ma agagaia o tautaliga o mama, a, o uaki, o telefoni, o a mea uma na i ou aao ma ou lima, o mea a le Atua. O mea a le Atua, o mea e own e le Atua mea uma, e own e le Atua mea i le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi, a ua e iloa le mea na fai ai oe e le Atua. Ua e silafia le mea na fai ai e le Atua oe ma au ma i tatou uma, na faia e le Atua i tatou mo sona viiga. E le i faia e le Atua tatou ona o se isi mea, faapea ua ogemea le Atua i se mea, leai. Pau lava le mea lea e manao ai le Atua, ia tatou avatu le viiga ia te Ia. Na faia e le Atua mea uma i le lalolagi nei, a o oe o le palealii o ana galuega, ia tatou avatu la le viiga i le Atua. Ia tatou faageegee atu i le Atua, a, i lou loto atoa, o lou tino atoa, ma lou malosi atoa, ma lou agaga atoa, e te avatu ai le viiga ma le faamanu ma le faafetai i le Atua. Viia le Atua nei i taeao lea ua e faalogo i ai. Ia, malo le onosai, le lauma, a. Fai mai loa laia, fai mai loa, e, ia, Ou te vivii atu ia te oe auā na faia au e ala ai ona matautia ma ofo tele ai. O mea na e faia, o mea mamana ia, ua ou matua iloa e au nei mea uma. Vaai, ua iloa e Kavika mea uma. A, faapena foi la tatou. Faia e le Atua mea uma, o mea mamaga ma mea uma na faia e le Atua, lea ua tatou iloa. A, lea foi la ua e silafia i le taeao lenei, afai o lea ua galo ia te oe, galo i le tagata lea tautala atu, na le na faia au, le na faia oe, le na faia i tatou, lea la ua toe faamanatu mai i le taeao lenei. Ia, ia tatou manatua le na faia i tatou. O le a tatou mea e fai i le na faia i tatou, tatou vivii i le Atua. Tatou faafoi le viiga ma le taulaga o le loto o le faafetai i le Atua i le taeao lenei. Fai mai loa laia, viia le Atua, a. Fai mai loa laia, e, e, e le i lilo lou tino, e le i lilo lou tino ia te oe, ina ua faia au i le mea lilo. O fea lea e tautala ai Tavita? O lea e tautala Tavita a, a o i ai totonu o le manava o lona tina se i tulou Samoa ma le taeao nei. Faapena foi la oe lea e te maimoa mai. Faapena foi le tagata lea e tautala atu. A, sa, e le i lilo i tatou. A, e le i lilo oe, e le i lilo au, e le i lilo tatou i le silafaga ati a le Atua. A o faia e ia oe ma au ma i tatou uma i fea? Le mea lilo o fea? Le manava o le tina se i tulou Samoa i le taeao lenei. Na silafia e le Atua Tavita, na silafia e le Atua oe, na silafia e le Atua au, na silafia e le Atua o tatou igoa. A o la e, e faufau e le Atua oe i totonu o le mea lilo po o le manava o nai o tatou matua. Viia le Atua ia i lenei taeao fou. A, ina ua saunia au i mea loloto i le lalolagi. O mea loloto i le lalolagi. O fea lea i ai ia, ia le tagata, o lea i le manava o le tina, lea i le manava o le tina Tavita. Faapena tatou, o fea lea i ai le tina, o fea lea i ai tagata, o le lalolagi o le nofoaga o tagata. Vaai i le matagofie o upu a le tagata, ua ia iloa lona Atua, ua ia talitonu i le Atua, ua ia faatuatua i lona Atua, e le mafai ona alu ese ai. E le mafai ona sola ese i le agaga o le Atua lea. Aisea? Leaga o le Atua ia lea na faia o ia i le mea lilo, faia oe, faia au, fai tatou uma i le mea lilo. O fea le mea lilo? O le manava o tatou tina, se i tulou lau faasausauga Samoa i le taeao lenei. Viia a le Atua. Amene. Praise the Lord. Ah, ia. Fai mai loa laia, ia. Salo o le a faaiu atu i. Na silasila mai ou fofoga i ou tino uma ina o afuafua i fea? I le manava o le tina. Na silasila mai le Atua i lou tino ma lou tino, a o afuafua oe, o fea na afuafua ai oe? A? E le i afuafuaina oe i totonu o se tube, a, po o totonu o se kinipusa, a, po o totonu o se a lava se mea i le lalolagi nei, o le a? Na afuafua oe, afuafua au, na afuafua Tavita ma i tatou uma, i fea? I le manava o le tina se i tulou Samoa i le taeao nei. Viia le Atua, fai mai na silasila mai ou fofoga i ou tino uma lava e a ina o a fuafua, ua tusia foi uma lava i lau tusi. A o a fuafua oe, a fuafua au, a o fuafua Tavita, sa faamaumau oe i le tusi. A, sa faamaumau oe, sa faamaumau au, o sa tusitusi e le Atua oe. A, ma le aso na e i ai le manava o lou tinā, ma le aso na afuafua ai oe ma au i totonu o le mea lilo, le manava o tatou tinā. Lea tautala ai Tavita, fai mai ua tusia uma e le tusi. A, le aso na e fanau ai, le aso na afuafua ai oe, e oo i le aso ea, oo i le aso o le a e oti ai Samoa. Viia le Atua. Ua uma, ua uma ona tuumatamaga e le Atua mea uma. A, leaga o Tavita lea na fesili i le Atua, e, le Atua e toe fia ea aso, a, e fia ea aso o lou olaga, e toe fia ou aso le totoe. Well, a, matautia nei tagata o Tavita. A le mea e matagofie ai le feau mo oe ma tatou i le taeao nei. O le faamatala mai mo oe lea ke soifua ma e ola, a, ina sala mo ia ua oo mai le Malo o le Atua. A, ia e fulitua i le agasala ae faasaga ae o tatou mata i le Atua. Ia la ua e faalogo. Ia le fuaiupu lea le faamaea atu ai tatou, viia le Atua i lenei taeao, a. Ua tusia foi uma lava i lau tusi o ona aso foi na faia ai. Wow! A o leai ni ou tino. Viia le Atua. Ua i ai le tusi. Tusi na le tautala Ioane. Ah, tusi o faaaliga. Ua vaai tusi. Ua tatala foi le isi tusi. Tusi o le ola. Ah, ua i ai igoa o i latou le tusi a le tamai mamoe a le Atua. Fai mai loa lea, a o se ua le ua ia iloa ua le tusia lona igoa i le tusi o le ola, ua lafoina lea i le lepa afi. Ia, malo le onosai, malo le tapuai. E manatu ma le talitonuga, agalelei atu le Agaga Paia o le Atua i lenei aso, faaatoa atu le faasoa. O le a se mea ua le mafai ona oo i ai le malamalama ma le iloa o le tagata, ia e gata ai i i le iloa o le tagata. Ae agalelei mai le Agaga Paia o le Atua, o Ia na te faaatoa, o Ia na te molioo, o Ia na te faamalamalama se mea e le mafai ona oo i ai le iloa o le tagata. Faamanuia tele le Atua ia i le tatou aiga, aemaise o le malu taeao faaleagaga i lenei taeao fou. Ae o le a tatou faaiu i se tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, ua maea nei le galuega e le maeaea a le tagata. E le malamalama ai foi lou nuu ma ou tagata, aemaise o le au faatuatua ma le tino Keriso i le taeao lenei, Tama. Tama, ua ou tatalo, Agaga Paia, afio maia oe. E te matuā faamatala loto, e te matuā faamalamalama, e te molioo lau upu i aai o finagalo ma loto o lou tagata ma lou nuu, ia faamalamalamaina i latou i le upu o le Malo. Auā a malamalama, ona le mafai lea ona fao pe gaoia e Satani i lau upu lea ua luluina i le taeao lenei Tama. Ia agalelei atu ia i le tino o Keriso i le taeao lenei aemaise o le au faatuatua uma, aemaise foi i latou sa maimoa ma faalogologo mai i lau upu i le taeao lenei. Tama, le tatalo, afai foi e i ai se uso se tuafafine ua faalogo i le taeao lenei i lou fetalai mai, Agaga Paia, galue atu i ai lou agaga. Ia fesoasoani, ia faamalamalama, ina ia matou iloa faatasi i lau upu, ina ia matou talia faatasi i lau upu, ina ia matou salamo faatasi i lau upu. Auā e olioli le mano ma le mano o agelu i le lagi, i le agaga e tasi ae faaolaina. Ia Tama, se upu se tala ua ou tautala i ai, ua le logo malie ma le logo o tamalii i lau faafogafoga Tama i le taeao, ia faamagalo mai au o lau auauna. A ia matuā foi atu o mea uma i lau afio e viia ai oe, nei ma aso uma, seia oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava. Ia i lou suafa paia, i lou suafa mamalu, o lou suafa e silisili ese, o lou suafa e maualuga, o lou suafa e lautele, o lou suafa e loloto, o lou suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, mai ia te au nei, Leatinuu Malo Fou Mafulu, ia ou te faatufa atu Samoa, ia i lenei itula o le taeao, tofa soifua, Samoa. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.